Monica, lapit mo kay King Sana, masalang kapanayan. Andang di mag-ismi, o pansin kami Santa Monica, ituro kay ika'y tapusan, ipanalangin mo kaya sana, o induming Santa Monica. Ipanalangin mo kaya sana, o induming Santa Ginubusan mo wari puring labi ko. Banang yakas ng asbuko ing kapurian kaya ka. Mirapan na kapong sumawag ka ko, ginuko. Piraplan mo kung saupan ginuko. Kapanisyan, itamongan po, ginukong Heso Kristo, Diyos sampung taong tutu, ipanglina lang mga timbus ka ko. Huling kang Diyos ko, mabilog kong pusong malsinta kaya ka, at ulining palsintanda kang lakwas, king sablang nano, pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko kaya ka, o lang hanggang kayapan. Nino, ingay menatiling mamuri kaya ka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamanga manot, pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king anakom yuman may kasala. Lain kong isakwiling sablang makayuli, king ganap akapiyadyan, ingay ganaganang sala ko. Manalig kong masakit, ginuko, king alanganggang pakalulo mo. King uli na mo naman, ning maulaganang bunga, ning malapamay lasat, pangamate mo king krus. Aning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ako, ing kapatawaran mo. Mangganay tang grasyang ikabya ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, hanggang king oras ning kamatayan ko. Yanasa. Panalangin King Aldoldo, itangan po, maligayang patalunan dingindu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at induning emunanong doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin, ining mayumuming pamagdebosyon, darami keka, iting nobinaryo, ulining pamaninasami, king masikan mong pamamilatan, harapaning ginutang Diyos, kading kalulong mabibingbing, ampong penganak mengawaglit, ulining kasalanan. Abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king ila mawibili, king kaparangalan, akapad ang bina, ring kayanakan, ding katubade. Nunemela sa, king ekalarong takot king Diyos, hapan ibataning tunay kabyasnan. Banting upaya, king pangabyeming mikakasundo, at misasandub keti. Apalaran ming miyabe-yabe mo naman karing banwa. Ante po yung pamiyabe-yabe yung eni, ikoning asawa mo at anak. At kanita itangan, adalit tayong kapuriang king Diyos, datang king alanganga, yanasa. Panalangin king Kapatayaldo, maligayang hindu at patulunan ming Santa Monica, huli na itang masapsap, akababandub, at kusang pamagpakumbabang pepakit mo, panyawad mo kesa kaniting mayalagang kabanalan ning kababandub, bantin pamisakwil mi king katasdub, mandatila king parati, king pamanisip mi, king kababandub, at magpakumbaba. Mandatila ka po, kasapo, panyawad mo kesa king grasyang itinan, ampong ipagama mo mike ka, kaniting nobena, nung makaligaya king Diyos, at makakayap naman kaya kami, yanasa. Ipami, at siyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng lub mo, kaya tisuli, pantibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldong edi. Ampuan niya patawad mo kaya kami, rigsala mi kaya ka.
Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya po pa'y saul king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, may muka king grasya, ang ginong Diyos at tsukekap, noon kakarisablang babay, noon niya panaman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Anti mo yung sadya ng ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ipami tsukabanwa, may sambanyilag mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, kete sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngedi. Ampong ipatawad mo kaya kaming sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mo kaya po pa'y saul king tukso, nun ikapos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, may muka king grasya ang ginong Diyos, tsukekap, noon kakarisablang babay, noon niya panaman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Anti mo yung sadyara ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ipami tsukabanwa, may sambanyilag mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, kete sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini. Ampong nipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya po pa saul king tukso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Bapo Maria, may muka king grasya ang ginong Diyos sa tsukekap, noon kakarisablang babay, noon niya panaman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Anti mo yung sadyara ligaya, pat king kamumulan, nginit kapilan man manggamang king alananga. Amen. Pamupos sa panalangin. O mapamakadulong Diyos, tulad na ring malungkot at bering manalig kaya ka, ampat king pakalulo mo, lingusan mo at pekirandaman, ing dakalalwa ng Santa Monica, king pamibalik club ning anak na Agustin. Pagkala mo sapo kaya kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo. Uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ampon ning Espiritu Santo, yanasa. Kinagiling Ipa, ampon ning anak, ampon ning Banal Espiritu. Amen. Magsadyata na po para kikatang banal na mesa.
Pakiabetala po king kaya katamong panalangin ding sponsors kempong Nobenang Apos Santa Monica, Legion of Mary, Sister Leonora Maniti and family, Sister Emeline Lising and family, Sister Rosalie Kagungun and family, Barangay Balas, Brother Tarquin Basa and family, Brother Poli Permejo and family, Brother Joel Lacanlale and family, Sister Rosario Mercado and family, Sister Gloria Torres and family, Brother Joseph Agustin Soleman, Sister Juanita Nozawa and family. Pakiabetala naman po ring mag-birthday, Carissa Sano, successful operation na pong Corazon Malyari. Speedy recovery po kang Father Homer Policarpio, Randy Sarmiento, Angelo Bonus, Alma Nogot, Eugene Ong, Mirna Flores, Jess Maglunob, Florencia de la Cruz, Christian Macabali, Rosemary Manalang. Special intention na pong Abigail Olivas, Wenda Reyes, Jinky Perez, Denise and Danica Simbulan. Pakiabetala rin po king panalangin tamo rin kaya katamong pengarin mga yango na biye, Monsignor Francisco, Father Lorenzo, Domingo Senior, Domingo Junior, Monica Jane, Shirley, Pablo, Rosita, Purita, Francisco, Anastasio, Alfredo, Bernardo, Diosdado, Corazon, Gloria, Rodolfo, Felino, Ramon, Brigida, Restituto, and Ronaldo. Talakad dampot makiabegeng kanta. Tumapamento king Diyos, isiwala na may kiramdam ka. Asawang uliran na lang kawangin, at indong uliran na lang kaparin. O patulunan ni Santa Monica, ilapit mo kay King Dionisara, kasalan kapanayan Pagdating Kristi, o palsindaning Santa Monica, iturugin ika'y kapusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Kilagyuning ipampuning anak ang puning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng banal na Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya kaon timurin, maya pa habak kay kaingan po, morning, may morning. payabak po amo. Suta nang ini king kapat Aldo, ning kaya katang pamagsadya, para king kaya katang pestang alang tao. Bilang panangal, king kaya katang malapatron. At kaniti pong kapat Aldo, ganakan tayo naman ng pesta ng San Pio. Metong papa ni Bebe mga early 1900s. Ay pong linaban king ideolohiya dyan o itang kapaniwalan king modernism or secularism ni Pope Pius X. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa mo at pagsisyan, din kaya katamong kasalanan,
at anyaran tapang mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, iking mi balik karing Israelita, king salirang labwad, kay ba't ning karelang pangabihag. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo, iking sinabing luguran ming ginung kay kang Diyos, king mabilog mong pangatao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, nga mo pang sinabi, luguran ming para mong tao, anti mo king sarili mo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayipayng tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanghangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, bani pagluwalo ing kasalpantayanan Katolika, at gawan bayo ing sablang bagay kang Kristo, kitman may San Pio Kapulo, king kabyas naning banua, at king tetaganding apostol. Tayranda kaya sana rin kayang alimbawa at turu, papunta king kayablasan ing bialanganga. Itihadon mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, at ang banal Espiritu, metong mo king panga-Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tampo king amanan ng Ginoo. Pamamasang ibat, kinlibro ning Propeta Ezekiel. Dimdam ko king sarili ko, king atyo ko king mayupaya ng arapaning Ginoo, at tinayid na ako ning Espiritu na, hadela kinlibutad na ning kapatagan, amit mo karing butol daring tao. Linibot na ako king kapatagan, at ikit ko king dakal laring butol tao,
at malangilang malangi. Ngana kanako, anak ning tao, malyari la pa kayang mere ating butol? Pekibat ko, Ginong Diyos, ika mo ing bukod mi kabalo kanyan. Ngana kanako, magsalita ka kareting butol, sabyan mo kareting malanging butol, king makiramdam la king amano ning Ginoo. Sabyan mo karela, king ako ing Ginong Diyos. Sabyan mo karela. Pagkalubanan ko la pangisnawa, at may kayong pasibayo, dinanda kayong amad ang ponlaman, at balutan da kayong balat. Dinanda kayong pangisnawa, at diyayanda kayong pasibayo. Kanitayo akilala, king ako ing Ginoo. Inya pisyag ko itang inutos na kanako, kabang magsalita ko, may karamdam kong kaluskus, at migmula lang milapat-lapat ding butol. Kabang mag-umasid ko, ikit ko lang mirinan amad at laman ding butol, at mi balutanan lang balat, dapot elamangis nawa. Ngana ning Diyos kanako, anak ning tao, magsalita ka king angin, sabyan mo king angin, king Ginong Diyos utusan yang datang iba't karing miyaliwang direksyon, ban pangisnawa na la reting mete, katawan at ban biyaya na la. Inya pisyag ko itang inutos na kanako, linob ka ring katawan do ing pangisnawa, at may biyalang pasibayo, at tinalakad la. Metong lambi ng maragul at katipunan ni sundalos. Ngana kanako ning Ginoo, anak ning tao, may ngarila ring may malena ning Israel kareting butol, sasabyan da king malangila, alalang bitas ang kapanayan at paintong mulan. Inya magsalita ka karing may malen kong Israel, at sabyan mo king ako ing Ginong Diyos. Ibuklat lalaring karelang kutkutan, ilwal kula at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ko na la ring kutkutan, nung nula mi kutkut ding kanakong memalen, at wal ko na la. Akilalara kanita, king ako ing Ginoo. Ibiya ko ing pangisnawa ko karela, at pasubyang ko lang miye, at pabustan ko lang manuknangan king sarili kong bansa. Kanitara akilala, king ako ing Ginoo. Pengako kong daptan iti, at tunay daptan. Ako ing Ginoo, ing magsalita. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. pasalamatan niya ing Ginoo, in lugod na alanganga. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alangan. Bustan yun din kayang linigtas, ing Ginoo yang karelang puryan. Detang kayang kinabus, karing karelang kasalang. At iba't karing miyayaliwang labwad, tinupunongan. Manibat king aslagan at albugan, paralaya at mahuli. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Atin may ngalili king disyerto, at emenakit karing pitoknangan. Dano pat kawo ing karelang delanan, pati kapanayan da megisan. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Kanita minawos laking Ginoo, ulining kasakitan akarelang daralanan, at linigtas na la king gipit dang kabilyan, tinayid na la king matulid adalan, balang miras king syudad, amalyari rang pitoknangan. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Ulining alang kupas alugod mo, ing Ginoo sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malangkeyang depatan para karelangan, anggang Bisaya ing tao mawuya, kaya painuman, at ing taong danupan karing mangaya pabage, kayayang pakabsyan. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Talakad lang. Alleluia, alleluia, alleluia.
Magsalita ka o Ginoo, makiramdam niya in talasuyo mo, at ilukya ka ring amanong babye, bye alanganga. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Mitipon lang anding pariseo, inya nga balitanda, nung makanano na lang apat himikan Jesus ding sa doseo, ating metong karela at tutong biyasa tungkol king batas, mengutang niya kang Jesus, baning pakirakpan. Kitang na, Maestro, isano po ing peka maragol diling kautusan king batas. Pigiba ng Jesus, luguran meng ginong kaya kang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan. Yan, ing peka maragol diling kautusan. Ing kadwa, kawangis niya naman niti. Luguran meng kapara mong tao, anti mo'y sarili mo. Kareting aduang kautusan, karinya manalumpakan ing mabilog a batas. Antimurin ing turu ring propeta. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Gandang morning. Kamusta na po kayo? Hindi ba kayo natatakot? Dumarami po ang cases natin dito sa Mexico. Parang sa Europe po, iba yung approach sa paglaban sa COVID. Ako narinig ko lang naman ito. Hindi sila excited sa bakuna. Hindi sila sa bakuna nagdedepende. Yung mga sa Europe, para sa kanila, pagpapalakas ng katawan, yung immune system. Kaya dapat tunay nating bigyan ng halaga ang ating kalusugan. Eat nutritious diet, enough rest, exercise, yan pa rin. Para kung ano man dumating man yung COVID na yan, talagang meron tayong panlaban. Ang lakas ng ating katawan. Di ba yung iba nakakapagtaka meron na pala sila pero wala mang nararamdaman. Positive sila pero ang lakas-lakas. At ang mga tunay na tinatamaan dyan ay yung mga mahinang katawan na mayroon ng sakit. Asthmatic, hypertensive, diabetic, mayroon ng nararamdaman sa kanilang katawan. Pero yung mga malalakas, asymptomatic sila. Kasi malakas ang katawan, nalalabanan ng lakas ng kanilang katawan, itong virus. Alam niyo po, aking sinisimay ang buhay ni Santa Monica. At ang aking tinatanong bakit ang tibay-tibay niya? Bakit ang tatag-tatag niya? Samantalang dusa ang inabot sa first few years ng kanyang pagpapamilya sa kamay ng kanyang napangasawang pagano, si Patricio, at sumabay pa ang kanyang biyenan. Pati mga anak, lalo na ang panganay niyang si San Agustin. Bakit ang tibay-tibay niya? Hindi siya bumigay. Gayong sabi sa historia tungkol sa istorya tungkol sa kanyang buhay,
maaga siyang binigay sa pag-aasawa ng kanyang mga magulang. So, I would like to think, kung bata pa siya nag-asawa, teenager pa lang. Pero ganun pa nga, bakit napaka-matured ng kanyang pananaw sa buhay? Bakit parang hindi bagay ang ugali niya sa kanyang edad? Para harapin yung ganang bigat na responsibilidad at sitwasyon bilang may asawa. At alam niyo po, sa aking pagninilay, ito rin ang sumagot. Kasi siguro sabi ko, matibay ang kanyang pundasyon. Matibay ang pundasyon ni Monica na nakuha niya sa kanyang mga magulang o sino mang umubog sa kanya, sa kanyang kabataan. Siyempre po, he was raised sa isang Kristiyanong pamilya. At gusto kong isipin na maganda ang kanyang simula ng kanyang buhay, ang pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa kanyang mga magulang, at ang Christian formation niya. Doon noon panahon ni Agustin, hindi pa ganon kaano yung infant baptism. Ang binyag noon medyo nasa age of reason na yung bata. Na pag binibinyagan, mas malaki na. Ayon sa istorya, pagkatapos ng binyag ni Monica, na may isip na siya, naging mas mabuting bata siya. So, ibig sabihin, ang pagmamahal na kanyang naranasan at naramdaman sa pamilya at ang kanilang turo, tunay niyang tinanggap. Siyempre, dalawang bagay naman po yan. Kahit magaling nagtuturo, kung hindi receptive ang tinuturuan, wala rin. Pero si Monica, sa magandang karanasan niya sa kanyang kabataan at magandang aral, halimbawa, na kanyang nakagisnan, she was so receptive. At ika nga po, yung first few years sa isang bata ay very crucial, important. Hindi lang yung nourishment niya sa pagkain, kundi yung psychosocial, spiritual development niya. Kasi doon mo inilalagay yung pundasyon. At sabi, pag maganda yung pundasyon yan, dadalhin yan hanggang sa pagtanda, hanggang sa paglaki. Actually po, nung nasa Santo Niño ako at nagkaroon ng, yung mga CW, nagkaroon po ng feeding program. At hindi lang yung one time, big time, kundi yung 5 days a week na pinapakain niya mga malnourished na bata sa parokya. Iilan lang kasi mabigat po yung sa bulsa. At ang simula po noon, siyempre maghahanap ng mga malnourished children sa parokya, tapos check up sila. At doon ko nalaman na yung isang bata, pag umabot ng age na, kung hindi ako nagkakamali, 11 or 12 or 13, na hindi nakatanggap ng enough na nutrition, mananatiling undeveloped ang utak. Kaya dapat, before that age, dapat masagip mo yung bata sa malnourishment. Kaya kailangan pakainin siya ng nutritious food kasi maapektuhan siya hanggang sa pagtanda kung hindi mo maliligtas sa mga stages na yon. Kaya kailangan mabigay sa kanya ang tamang nutrisyon para ma-develop ang kanyang utak, ang iba pang parte ng katawan. At pag gano'n, na-develop yan ang pundasyon niya sa kanyang buhay. Ang ganun po nakikita, hindi lang sa nutrition kailangan alagaan ng isang bata, kundi ito, psycho-spiritual formation. Kasabay niyan, dapat ng pagbibigay ng nutritious diet sa bata.
Kasi hindi lang naman katawan ang bata, kundi mayroon siyang pag-iisip, mayroon siyang mga paniniwala, mayroon siyang pagkatao na kailangan mahubog. No? At dyan ko po nakikita, kaya naging matatag at matibay itong si Monica dahil sa magandang background niya. Lumaki sa isang mapagmahal na pamilya, sa Kristiyanong pamilya. At dahil dito, hanggang sa kanyang pag-aasawa, dala-dala niya itong kanyang natutunan at nakasanayan, ang pagmamahal. At hindi po ba ang ating ebanghelyo, ito, binabalik tayo sa most basic sa buhay natin, na dapat nasa isang tao, pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa. At para sa akin, isa lang naman yan, pagmamahal lang. Ang pinaka-unang batas na gusto ng Diyos masanayan natin, maisabuhay natin lagi, ay ang pagmamahal. Kailan natin tuturuang magmamahal ang mga bata? Kailan sisimulan yan? Alam niyo, yan ang isang tinanong ng isang nanay kay Mother Teresa, Saint Teresa of Calcutta, ng isang araw, nang nabubuhay pa siya. Mother Teresa, when am I going to start teaching my child to love? Sabi niya. How old is your child? Tanong ni Mother Teresa. She is already 4 years old. And you haven't started teaching her how to love? Go home quickly. Start now, for you are already late by 4 years and 9 months. Sabi niya. Parang kay Mother Teresa, ang pagmamahal sa bata ay nagsisimula dito pa sa sinapupunan. at magpapatuloy yan hanggang sa kanyang pagsilang. Hanggang sa kanyang pagsilang. Tuloy-tuloy yan. Kaya para sinasabi sa atin, hindi naman talaga ang paaralan, ang unang paaralan natin. Ako po, ang una kong pinasukang eskwelahan ay Florida Blanca East Central School. Pero hindi pala yun ang una kong naging paaralan. Ang unang naging paaralan ko, eskwela ko, school, ay aking pamilya. Ang aking tahanan. Kasi sa akin po, masasabi ko rin, sa aking pamilya, doon ko natutunan ang magmahal. Ang pagmamahal. Kayo po, ganun din ba? Yan ang isang pinakamahalagang dapat unang maibigay na nutrisyon sa mga bata. Ang pagmamahal. At tulad ni Monica, ano man ang maging buhay natin, paglaki natin, pagtanda, mananatili yan. We would hold on to that truth, to that teaching, to that belief. Dahil yan ay pinahalagaan natin. Kaya naniniwala po ako, kaya ngayon mayroong mga magulang na marunong magpalaki sa kanilang mga anak. Kasi they were loved. That is why they know how to love. At yan ang naisasali nila sa kanilang pamilya. Kaya ito po, sana makita natin the best school for love, for teaching the children how to love, ay walang iba, kundi ang ating pamilya, ating mga tahanan. Where Monica
learn how to love and to express that love to her own family. Amen. Ate po ngayong dulog sa Panginoon ng ating mga kahilingan, tayong lahat na pinaikutan ng Diyos ng kanyang pagmamahal para tayo lalaking mga anak niyang tulad niya na mapagmahal. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ituro mo keng lugod. Ginoo, ituro mo keng lugod. Para king Santa Iglesia, kalingwa na sana ing sablang pamayaliwa, pilatan ding lahi, kultura at sablang pangatawo, at iyatad neking kabilugan ng mensahe, ning kaligtasan ng Kristo, karinganggang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod. Para karing sablang kompositor, ding kanta, dikil king lugod, at alastas dasana, king inlugod miraras migit at palak, karing romantikong amano, at pangako na kintawo, king pansariling pita ning laman, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod. Para karing magdulap king tunay lugod, miras lasana king malapit, at pamikasamak kang Kristo, ing dibuyinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod. Para kay katangan, ing matatagtang kapaniwalan, king pangasubli ng miye, ning katawan, at aguyod na katasana, king aldo-aldo tang pamibiyebye, at ayatad na katamu, king pamangganap tamu, at pamaglugod ka ring sablang tao, antimono makanano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Tanggapan na sa ni Ginoong Diyos na nakapasalamatan ng balang metong kay katamo, ipagkalubing matagumpe, ME, o buhay ME presentation. Pakiramdaman pa yung tensyon, ding sablang papapangadiking balang metong kay katamo. Kabang yuliging kaya na maligay, sablang pakamalan na miyang unabye, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod. Uy, paming at banwa, tutumo keng kaluguran, niya tinubod ming bugto mong anak, ban mate keng krus para kaya kami. Ituro mo keng lugod, antimonong makananong ika, ingke kang anak, at ingke kang Espiritu Santo, may kakalugod kong alanganga, manatiling metong at Diyos, samantalang gagalang king metong at metong. Itimi mong kapaban ming hadwan, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Tanggapan mesana, inuit iyayay. Tanggapan
Manalayan kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Ang gamat mo, inapuriga at kalagayan ng kayang lagyo. King kaya katamong ikasaplala at naging mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, ikatula mo sanang tanggapan, dating kaya kaming ayin. Atok yan ni sana yung alimbawa ng San Pio Ikapulo, ban makalapit kami kareting misteryo, kimipnong kagalangan, at tanggap karela king matibe kasalpantayanan. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginu mantabe kaya kayo, At kaya ka timorin, yat nayoren puso yo. makayat nano king gino. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ipagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Pio Ikapulo. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo kapamilataning kayang pamanaral. At babiyaming kaya kang pamanganlong bilang pakibat ka rin kayang panalangin. Nulinita kami sa Blancoro, ring anghel ka ring banwa. Daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babiye, kapurian kaya ka. Diyos mayupaya, ito'y maluwag lakas, kekang ligaya, Hosana, Hosana, ipagkatasan. Nuan-nuan, nuan idaratan, nuan-nuan ilagu, Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, papanalan mo sa retingan king Espiritu mo. Dan para kaya kami manyari ng katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang lu, king pamaylasat kamatayan, kinmaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira, sunet, binyene, karing kayang disipulo nga nam, kuhanan niya itikongan at kanan niya. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, karing kayang disipulo nga nam, kuha niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti ang kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Amigo po, para kaya kahit para karisablang tao, ban kaya mi patawaran daring kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ini gaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyob din ang may biyaning anak mo. Daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganakan mula naman, di kapatad ming Pepe Inawan at maninaing subling miye, Lalay Domingo Jr. at Senior, kambi ng Monica Jane, at ing alwa pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Yesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu. Kagumning Banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuking amahin tala pangabos at mibog kibala ng turog, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasaupan kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo, sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan. Nung labyan mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. Iyan pang tayo pa yung waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kikaingan, kapayapan.
Kordero ng Diyos, ay milalako king kasalanan ng ato. Noon tamang mayaws, king apunan ng Kordero. Tampak ng gaspero. Dapat isot mo naman kumawat na. Katawan ng Kristo. Karin pong kaya beming sisimba, king live streaming, si Claude Damo po, banpangadyan ing dapat ay espiritual ning pamakinabang.
O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, may king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli ning ngening penandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Ita mo nga po, O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, apepasakit na at may kamatena karing dakalatao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan, maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kuyap kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang ang langanggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasav kami karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keka ing patakunangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilyatan ng ginoming Yesu-Kristong anak mo, ang mabibye ang pumag-ari kambe mo, king kametonganing banalay espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, busan mong ing upaya, ringkada matinggap mi, kaniting kapyesa ng San Pio Ikapulo, mamungalang lubos kaya kami. Mananasan ang iting Eukaristyo, iatad na kaya kami ing saop mo king beiti, at tayran na kaming papunta king tula, ning biye alang kapupusan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo. At kaya kaanti mo rin. Bendisinan ako nga ng Diyos sa may pahintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. May arinig kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ini, luguran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos.
Dalangin mo sa Pinoong Santa mo. Dakal po salamat, maya po oras kaya kaingan. Magandang araw, maraming salamat. Ingat, namingat kayo po at physical distancing at all times. At dapat po sulod yun na naman din kayong face shields, lalapot ang atsoko kelwal. Thank you.